Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang mulia dan nyang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku Abdul Rahman sebagai pimpinan dayah, di mana bak seupôt uroe nyoe geutanyoe ka dapat tahadiri dengan bersama. Yang mulia dan nyang geutanyoe muliakan seluruh para alim ulama-alim ulama nyang bak seupôt uroe nyoe juga ikut hadir bersama geutanyoe masyarakat kaum muslimin dan muslimat bak teumpat nyoe. Dan juga nyang geutanyoe hormati seluruh pimpinan-pimpinan rakyat yang terdiri dari unsur pemerintahan Kecamatan Mutiara Timu dan juga pimpinan-pimpinan rakyat yang terdiri dari kepala mukim-kepala mukim dan teungku keuchik-teungku keuchik beserta gurée-gurée geutanyoe sebagai teungku imum syik, teungku imum syik, dan teungku imum, teungku imum gampông, dan juga seluruh tokoh-tokoh adat, tokoh-tokoh agama, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Tidak yang terlebih indah bak seupôt uroe nyoe selain daripada memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, beserta mengiringi salah dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta kepada al beliau dan sahabat-sahabat beliau sekalian, di mana bak seupôt uroe nyang berbahagia nyoe, geutanyoe sebagai kaum muslimin yang terdiri daripada seluruh kelompok ka dapat hadir akan saboh upacara mubèk na salah ulôn tuan, upacara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang geuselenggarakan oleh gurée geutanyoe bersama bak teumpat nyoe, yang keberhasilan adalah dengan penuh dukungan dan bantuan daripada geutanyoe masyarakat kaum muslimin yang na di teumpat nyoe. Sekali lagi syukur alhamdulillah bak seupôt uroe nyoe. Bagi ulôn tuan, untuk rasa adalah suatu rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala yang belum pernah terbayang daripada ulôn tuan sebelum daripada seupôt uroe nyoe, yaitu dapat bertemu dengan kaum muslimin dan muslimat daripada seluruh pihak yang na bak teumpat nyoe, yang mana pertemuan antara ulôn tuan deungon kaum muslimin nyang na di sinoe. Sekali lagi, bagi ulôn tuan adalah ulôn tuan rasa suatu rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala, di mana rahmat tersebut yang belum pernah ulôn tuan peroleh sebelum daripada seupôt uroe nyoe. Ulôn tuan rasa, sebagaimana yang ulôn tuan rasa oleh saudara-saudara ulôn tuan nyang na bak teumpat nyoe, inong dan agam, geurasa cit sebagaimana nyang ulôn tuan rasa. Karena pakon? Dari karena melalui acara maulid bak uroe nyoe nyang keubeutulan oleh Teungku Abdul Rahman geulakée langkah ulôn tuan keunoe bak teumpat nyoe. Maka, oleh ulôn tuan, deungon rahmat daripada Allah, ka dapat ulôn tuan peunuhi akan undangan daripada Teungku Abdul Rahman, nyang tuan rasa undangan tersebut muafakat dan sesuai sependapat dengan masyarakat-masyarakat kaum muslimin inong dan agam nyang na bak teumpat nyoe. Maka, melalui hal tersebut, maka dapatlah bertemu ulôn tuan dengan masyarakat-masyarakat nyang na di sinoe, yang dengan pertemuan nyoe terjadilah akan hubungan silaturahmi antara ulôn tuan dengan seluruh pihak nyang na bak teumpat nyoe, nyang mana silaturahmi nyoe bak seupôt uroe nyoe terjalin dari karena ulôn tuan dan seluruh masyarakat nyang na di sinoe, mandum-mandum geutanyoe bernaung di bawah kalimah syahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa anna Muhammadar Rasulullah. Seuiman, seutuhan, seunabi, seuagama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekali lagi, alhamdulillah. Suatu nikmat nyang rayeuk bagi geutanyoe bersama, di mana nyang sebelum waktu nyoe belum pernah bertemu, duduk berhadapan muka dan bertenang dada yang begitu akrab, yang dengan demikian terjadilah hubungan silaturahmi antara ulôn tuan dengan syedara-syedara ulôn tuan nyang na bak teumpat nyoe. Mohon doa geutanyoe bersama, silaturahmi nyang terjadi bak uroe nyoe bak dapat diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk selanjutnya di hari-hari yang mendatang. Amin, ya Allah. Kemudian, di ulôn tuan sungguh untuk rasa sesampainya ulôn tuan keunoe adalah mendapat akan suatu penghormatan. Yang juga penghormatan ini sangat besar dan sangat tinggi bagi ulôn tuan. Kehormatan di mana yang bahwa oleh gurée geutanyoe bersama geulakée langkah ulôn tuan keunoe bak teumpat nyoe untuk geuyue sampaikan akan tausiah, tausiah kepada saudara-saudara tuan nyang na bak teumpat nyoe. Nyoe adalah bagi ulôn tuan merupakan penghormatan, penghormatan yang besar yang oleh gurée geutanyoe memberi kepada ulôn tuan, yang oleh ulôn tuan selama puluhan tahun, meuploh-ploh thon sebelum pada uroe nyoe, gohlom na dan penghormatan yang diminta akan satu tausiah daripada ulôn tuan. Nyoe penghormatan rayeuk, penghormatan rayeuk. Di ateueh penghormatan tersebut kepada Allah, ulôn tuan aturkan, ulôn tuan ucapkan alhamdulillah, dan kepada Teungku Abdul Rahman, ulôn tuan aturkan terima kasih. Nyang kalau salam, ya, harus sujud. Ya. Walaupun han salam, tapi bak mukabalah. Ya. Karena meunoe, wujud mukabalah ngon adab. Wajib mukabalah ngon harus atau mukabalah ngon mustahil. Jadi, meunyoe nyang dalam semangat wajib wujud. Meunyoe nyang muafakat mukabalah jih dengan harus, harus wujud keu ngon adab. Keu ngon adab. Walaupun jih adab ilée, keu ngon mukabalah. Ya, betul. Jadi, meunurot nyang peureulée hakikat Allah Taala wujud. Hakikat ma sya Allah adam. Biasa jih, hakikat hana perubahan dengan Muhammad Tuhan. Tapi, bah? Nyang hakikat hana perubahan. Sedangkan meurupa bagi saya, hakikat ma sya Allah tiada wujud. Hakikat Allah wajib. Kadang meunyoe, kadang. Wujud Allah Taala hakikatnya wujud hakiki. Wujud nyang bukan Allah bukan wujud hakiki. Dalam hukum arif billah ada menurut rambut. Rambut. Agak betul. Nyang, apa, menurut kaedah usul, menurut kaedah usul, kaedah usul. Usul, usul. Kaedah usul, usul. Kaedah usul, dia kan, dzikru syai'i ba'da ma'rifati haqiqati syai'. Jadi, nyang pernah tanyong bahwa dia dari insan, dia orang layak lomba insan. Dengan hati, orang layak lomba hati. Kalau ada lupa, iban nyang keu hakikat hati, iban nyang keu hakikat insan. Macam juga dengan apa usul, usul apa? Usul apa? Usul tauhid. Usuluddin. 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 Kaedah usul, dzikru syai'i ba'da ma'rifati haqiqati syai'. Betul. Jadi, dalam tu nyang keuneuk insan, tu nyang keuneuk hati. Pada hakikat, nyang menurut Tuhan yang baru, iban nyang keuneuk hakikat insan, iban nyang keuneuk hakikat hati. Tapi, sekian. Hati. Iban nyang keuneuk hakikat insan, iban nyang keuneuk hakikat hati. Hana hubungan dua. Ada sing, Babu. Ada sing, Babu. Nyang hati-hati, nyang hati. Hakikat bandua, dia bisa berhubungan berdua, hakikat bandua. Hakikat sesuatu berbeda dengan hakikat yang lain. Hakikat manusia dan hakikat até. Hakikat até dan hakikat dah. Dia berbeda. Anak-anak kamu. Jadi, ini berbeda lagi. Hanya sepaham ni anak, anak dia ni. Hakikat. Até, dalam mana? Hakikat ini, hakikat ini pun. Dia pun lagi itu nama, qalbul mu'min baitullah. Nyan meunyoe lam nyan. Ya, lafaz takrim tu. Kan berarti Allah Taala bertempat di dalam hati. Mesti dia bahkan hati pada rumoh, rumoh Allah, nyan lafaz takrim tu. Lagèe geukheun Makkah Baitullah. Ka'bah Nabi. Nyan lafaz takrim tu. Mencegah banjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan Abu di belakang tadi. Na pertanyaan Abu, yang bahwa bak watèe geutanyoe tatueng puasa Ramadan ataupun takeuneuk tueng uroe raya, nyoe apakah geutanyoe boleh beramal dengan pengumuman Menteri Agama ataupun oleh geutanyoe wajib beramal dengan ru'yatul hilal di dalam satu masalah, Abu. Mohon penjelasan dari Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di ulôn tuan, yang pertama, masalah pedoman berpuasa muktabar ijtihad mathani' dengan ikhtilaf mathani'. Istilah ijtihad dan ikhtilaf, nyan adalah menurut nyang ka ditentukan adalah jarak jauh antara sekitar, 8 darajat atau 7 darajat sekian. Nyan ditulis kadar tafawut antara, ya, jarak jauh antara A dengan B, artinya sama dengan droe dengan droe yang lain, ya, 7 darajat sekian atau 8 darajat. Meunyoe hana cukup lapan, tujoh. Nyang tujoh leubeh. Meunyoe cukup lapan, tujoh. Jarak jauh meunan, nyang geukheun mantong dalam ijtihad, ijtihad mathani'. Nah, di ateueh nyan, nyang geukheun ikhtilaf mathani'. Pedoman berpuasa, sabé huköm nanggroe kalon buleuen, bak nanggroe hana kalon buleuen, sabé huköm paleng jiôh kadar jih 8 darajat. Nyang paling jiôh. Watèe 8 darajat, nyan ka kheun, nyan hana sabé huköm. Nyan ata meutuléh dalam kitab. Ya. Dan amalan ulama-ulama nyang leubeh awai sinoe di Aceh. Ya. Nyan nyang ulôn teupeue lé ulôn tuan. Jadi, maka karenanya, bila deuh buleuen di Jawa, han teubiet huköm keunoe Aceh. Keu nanggroe keunoe Aceh, keunoe Aceh, dan karena, di sinoe ka merdeka, ka meunan huköm. Jadi, paham di pemerintah, nyoe keunoe Aceh, nyoe ka merdeka, nyoe, Kana buleuen droe. Pemerintah Jakarta ke. Kana buleuen droe. Nyan pusuwang suhu. Karena masalah ibadah puasa, ibadah nyang sangkot ngon jameun. Ya. Jadi nyan meunan, jeuem pamir Jumat. Nyan Allah Subhanahu Jumat. Kheun Allah Taala Al-Quran, "فإذا قضيت الصلاة." إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Di bang di Jakarta. Jakarta, ya. Yuk, yuk, di Matok lam jam itu. Yuk, yuk, di Matok, di Matok, ya, ya. Akibat lagi saya tak tahu untuk tidak beriman. Akibat nyoe, tapi tapreh trok. Watèe droe di nyoe. Itu watèe droe. Jadi maka dalam hal nyoe, Arab ka meudoa ni. Dalam nyan gèt untuk ibadah atau nyang sangkot dengan puasa. Lipat di Arab ka puasa lah, pun dah mungkin. Kan dia pun berdoa nyan. Ya, karena ibadat meuikat ngon jameun. Kon meuikat ngon saboh raja. Ya. Kon meuikat puasa ngon saboh raja kon. Meuikat puasa ngon saboh jameun. Jadi maka dari Aceh, nyoe menunjukkan apabila di lagèe di Sumatera Barat, atau di Riau, nyan meunan sabé, keuneuk huköm. Jadi hana troh lé tu. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku yang mulia, lôn na saboh pertanyaan. Karena menyangkut dengan maulid, sejarah aneuk-aneuk Rasulullah, tolong peugah bacut. Aneuk phon, aneuk keudua, keulhèe, nyang ka warak jaraknya. Pakon lôn tanya, karena berkaitan dengan fenomena sekarang tentang KB. Mungkin jeuet tacok barometer bacut bak sejarah aneuk Rasulullah. Nah, dan tolong tu jeulaih bacut tentang hukum KB yang pro kontra dalam masyarakat, na teungku peugah jeuet, na teungku peugah hana jeuet, dan jangka watèe jih dumna nyang jeuet dan dumna nyang hana jeuet. Sekian, assalamualaikum. Antara maaf, tapi jarak antara kelahiran Nabi nyoe hana hukum dulu. Bagi Fatimah dina jarak Ummi Qasim, dina jarak Ummi Zainab, dina jarak Ummi Kalsum. Nah, nyan hana ka leupie, ya. Hana ka deungon sejarah, teman-teman. Ya. Hana ka deungon sejarah. Demikian. Dan kami tak kemah, memang hana ka deungon. Meunyoe ka deungon, kan hana ka deungon. Assalamualaikum warahmatullahi. La, la, la. Hukum KB panyang. Panyang. Panyang pembahasan. Antara lain, singkat dengan singkat. Anjir, anjir singkat. Hukum KB panyang pembahasan. Keureuna jih na lhèe boh hukum. Panyang pembahasan. Nah, demikian dan terima kasih atas pertanyaan, tapi mohon maaf, ada jawaban dari kita panyang pembahasan. Ya, ini sungguhnya panyang pembahasan ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu Tu, tuan na pertanyaan saboh, tuan na banyak tempat ya, tuan seumayang jenazah. Jadi, óh lheueh seumayang jenazah, óh lheueh selesai secara diteungoh, óh lheueh geudong geupeugah, nyoe meunyoe göt nyan göt, meunyoe nyoe asoe syeuruga nyoe. Nyan asoe syeuruga nyan nyoe nyang ipan nyan Abu. Sekian pertanyaan. Terima kasih. Terima kasih. Nyan sungguh-sungguh tersentuh dan keseharian daripada ini. Na hadis, na hadis Rasulullah apabila lalu manyét, nah, bri doa deungon doa nyang göt. Nyan hadis. Jauh jauh pulang mana? Na hadis. Tapi oleh pihak nyang berisi agama nyan setelah jenazah, bèk meuladi-ladi bak peugah haba nyan. Bèk sampai panyang ka nyang boleh. Ya, karena jenazah jijih. Ya, apabila jenazah nyan hana göt, tapi ka hana teupeu hana göt. Ya, apabila terlambat untuk diantarkan pada pemakamannya, ya, beungèh makhluk-makhluk Allah. Peue that jih nyoe ada. Ya. Meunyoe keunan jenazah nyan, nyan ban jroh indallah. Ya, meunyoe berlambat-lambat, beungèh manyét kepada geutanyoe. Pakon that kuat keudéh lam syeuruga. Ha. Nyan jeulaih. Ya. Jadi, karena itu, bak peugah haba lagèe nyoe di manyét, nyang peureulèe macam. Ya. Lakèe meu'ah. Ya. Oh, inan lagèe bak tanyoe nyan pun. Doa, doa tanyoe, bak tanyoe. Ya. Nyang depan, macam. Bèk beucini-cini peugah. Keunan dulu nyang lagi pilih bak peugah haba. Kayu payu? Nyang lagèe nyan. Nyang lagèe nyan. Demikian dan terima kasih. Untuk tanya jawaban yang terakhir, maka berakhirlah acara tanyoe, yaitu tausiah dan tanya jawab yang mengikut masalah hukum syariat. Cuma untuk memberkati acara geutanyoe, yang terakhir, geutanyoe lakèe doa bacut bak Abu.